Dah. Baik. Shalom, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus. Sebentar lagi kita akan mulai sermon kita pada malam hari ini. Saya Pendeta Asian BMS Purba bersama liturgis Inang R. boru Samosir akan bersama-sama dengan kita pada ibadah Sermon Week gabungan HKBP Jalan Lurah, week 1 sampai week 9. Mungkin untuk 3 menit pertama, sambil kita akan bersiap-siap, kami himbau untuk mempersiapkan Bibel atau Alkitab, Buku Ende, dan kita akan segera memulai ibadah kita. Saya sampaikan dulu ke Inang boru Samosir mungkin untuk menyapa jemaat kita yang sudah bersama dengan kita di streaming kali ini. Yang pertama, kami menyapa Ibu Amina Gultom, Ibu Yosi Siahaan, Ibu Rosdiana Sitompul, Clara Benedikta. Benedikta, Delima Tampubolon, Sinagrima, Bapak Amang Sintua Wilson Simatupang, Wina Pasaribu, Rentia Simanjuntak, Irma Lusiana boru Panjaitan, Roslina Girsang, halo Inang, Rosmawarni Sihite, dan Eda Leni boru Panggabean. Salam jumpa sama kami yang akan melayani dalam ibadah kita di Sermon Gabungan Week, week 1 sampai 9. Mari kita persiapkan diri kita untuk mempersiapkan apa yang kita perlukan, Alkitab atau Bibel, Buku Ende, dengan acara-acara yang sudah kita susun. Yang pertama, kita bernyanyi, votum, epistel, bernyanyi, evangelium, bernyanyi, lalu doa syafaat. Epistel kita 5 Musa 15 ayat 12 sampai dengan 18, Evangelium 1 Petrus 2 ayat 13 sampai 17. Baik, untuk partisipasi, mari kita berpartisipasi di live chat YouTube HKBP Jalan Lurah. Dan tentunya titip salam juga dari tim live streaming yang setia senantiasa bersama kami, ada Andre Nainggolan di live streaming, Amang Sintua Panjaitan, Amang Sintua Pardede, dan tentunya di soundman Geri Simanjuntak. Mari kita mulai ibadah kita. Saya sampaikan ke liturgis Inang boru Samosir. Kita mulai ibadah kita. Kita bernyanyi dari Buku Ende nomor 39, ayat 1 dan 2. sangkapmu, patulus rohami. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ida ma, Ahu apala Ahu sandiri usouso sogot di birukbirukku jala luluanku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguanna ganup ari, uju di tongatonga ni birubiruna angka na mampari ibana. Suang songon i Ahu mangalului birubirungku sogot. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha jala pardenggan basa na sumurung, tama do nian hona uhum hami ala ni garis ni rohanami mida hatam. Alai sai sesa ma dosanami, jala salpuhon sude pambahenannami na hurang i. Sai unang unsati asi ni roham sian hami, sai tambai ma pasupasum dohot gogo na sian banua ginjang tu huriam. Asa hupuji hami Ho, dung malua hami sian pardangolan na di hasiangan on, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Epistel di partangianganta bodari on, i ma na tarsurat di 5 Musa 15, mamungka sian ayat 12 sahat tu ayat 18, 5 Musa 15, ayat 12 sahat tu ayat 18, songon on ma didok disi. Tung sura mangadop di ho donganmu sahalak Heber, baoa manang parompuan, ingkon onom taon lelengna ibana mangula di ho, tole papituhon, ingkon paluaonmu boti ibana sian lambungmu. Jala tung sura dipalua ho ibana boti sian lambungmu, ndang jadi rumar boti ibana paluaonmu. Ingkon buas pangalehonmu tu ibana sian birubirum dohot sian pardegeanmu, dohot sian pangilangan anggur, sian huhut naung pinasupasuhon ni Jahowa Debatam tu ho lehononmu ibana. Ingkon paingotingotonmu hatoban do ho nang ho najolo di tano Misir, gabe ditobus Jahowa Debatam ho, ala ni do umbahen hutonahon tu ho hata on sadari on. Alai tung sura do hona mandok ho, ndang dipangido rohangku naeng malua ahu ruar sian lambungmu, ala holong rohana mida ho dohot mida isi ni jabum, ai sonang rohana di lambungmu. Ingkon buatonmu ma sada sigirik, jala turaonmu pinggolna di lambung pintu. Jadi hatobanmu ma ibana ro di saleleng-lelengna. Tu hatobanmu parompuan pe las songon i do bahenonmu. Unang pola dok roham ala paluaonmu ibana boti sian lambungmu, ai silompit sian gaji ni halak sipangan gaji pinangulahonna ho onom taon lelengna. Jadi pasupasuon ni Jahowa Debatam ma ho di saluhut na niulam. I do ianggo sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 774. 747. Sai unang ho hidalani dalan na marmulia i, on do tongtong tangiangki, sai tong patompu langkangki. Sai togutogu ahu Tuhan, baen lam sonang Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hamu angka amanami dohot inanami, dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, hata ni Debata di partangianganta bodari on, i ma na tarsurat di surat ni Apostel Petrus na parjolo, bindu 2, ayat 13 sahat tu ayat 17. Songon on ma didok disi, taihutihut ma. Unduk ma hamu maradophon nasa uhum na sinuan di hajolmaon ala ni Tuhan i, nang maradophon raja parhuaso parginjang, nang maradophon panguhum angka na sinuruna maminsang angka sibahen na jahat, alai mamuji ia siula na denggan. Ai on do lomo ni roha ni Debata, naeng ma marhite sian ulaon na denggan pompomanmuna haotoon ni halak na hurang roha. Ai angka naung malua do hamu, alai unang ma pinangke haluaon i mangondingi hajahaton, songon angka naposo ni Debata ma tahe. Marhapantunon ma hamu tu sasude, haholongi ma angka dongan, habiari ma Debata, pasangap ma raja. I ma ianggo sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, angka amanami, inanami, naposo bulung, remaja nang sikola minggu na mandohoti partangiangan borngin on. Apala dipaumbuk hurianta, jamita di partangiangan on manomunomu Dirgahayu Republik Indonesia ke-75 di hari 17 Agustus na naeng ro on. Tepatnya yaitu pada hari Senin, bangsa kita akan mengingat momentum kemerdekaan sian penjajah, sehingga bangsa kita menjadi bangsa yang merdeka. Jala di bagasan hamonangan i, di bagasan haluaon i, di dalam kemerdekaan itu, dipaumbuk hata ni Debata na tarsurat di surat ni Apostel Petrus na parjolo di borngin on, hendaklah setiap jemaat diapoi, dijou, disuru hata ni Debata borngin on, asa unduk, tunduklah kepada penguasa, tunduklah kepada raja, hormatlah kepada pembuat, penegak hukum, dan pembuat hukum di tengah-tengah bangsa kita, asa anggiat boi denggan mardalan pardalanan ni ngolu ni bangsonta di negara Indonesia on. Sehingga firman ini menguatkan setiap orang yang percaya supaya menghormati pemerintah. Asa anggiat unduk huhut hormat hita maradophon parhuaso, pamarenta di bagasan status kewarganegaraan kita. Nang pe sasintongna angka amang dohot hamu angka inang, di bagasan pardalanan ni huria na parjolo i, mansai tangkas do hamamasa ni hamaolon, mansai torang do hamamasa ni hasusaan ala ni pamarenta tu tongatonga ni angka na porsea di tingki i. Alai dijouhon Apostel Petrus asa anggiat unduk jala marpangoloion tu pamarenta, panggomgomi na manguluhon nasida di bagasan hadirionna di hatiha i. Sehingga memang kemerdekaan itu termasuk ketika kita merdeka untuk menjadi warga negara yang bertanggung jawab. Molo taingot pe angka amang dohot hamu angka inang, kemerdekaan bangsa Indonesia dirgahayu 17 Agustus, tangkas do nang naeng ingotonta bahwa kita juga telah dimerdekakan oleh Kristus. Roma pasal 8 ayat 36. Buka hamu Bibelmuna di bagasta be, dipaumbuk Apostel Paulus do tu huriana di huria Rom, di bindu 8 ayat 36. Hujaha ma di hita. Roma pasal 8, Roma pasal 3. Sepertinya ada salah tulis amang pendeta ini. Ayat 28, Roma pasal 3 ayat 28, "Karena kami yakin bahwa manusia dibenarkan oleh iman, bukan karena melakukan hukum Taurat." Oh, salah kitab ternyata. Johannes pasal 8. Amang katakan Roma dan membuka Roma. Coba kita buka Johannes 8 ayat 36. Kalau Bapak Ibu membuka Alkitab, Johannes 8 ayat 36. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. "Jadi, apabila Anak itu memerdekakan kamu, kamu pun benar-benar merdeka." Molo dipalua Anak i hamu, na malua situtu ma hamu. Johannes 8 ayat 36. Bahwa Kristus telah memerdekakan kita, sama seperti apa yang dikatakan dalam ayat 16, "Ai naung malua do hamu." Malua hinorhon ni Kristus i. Jadi, bangsa kita merdeka dari penjajahan, tetapi hal yang lebih besar di dalam ingatan kita, kita diingatkan oleh firman Tuhan bahwa kita juga telah dimerdekakan oleh Kristus, telah dimenangkan oleh Tuhan, telah ditebus, nga dipalua Kristus i hita di bagasan pangkophoponna di hau pinarsilang i. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Molo songon i hita, naung malua, yang telah dimerdekakan oleh Kristus, yang telah merdeka juga dari kungkungan jajahan, belenggu penjajahan, maka firman Tuhan memanggil kita juga untuk tunduk, hormat, patuh kepada pemerintah, panggomgomi, parhuaso, jala unduk maradophon nasida di bagasan roha na ias. Unduk ma hamu maradophon nasa uhum. Hendaklah kita menjadi orang-orang yang tunduk dan patuh kepada hukum yang ditegakkan oleh pemerintah. Dua kali dalam Perjanjian Baru ditegaskan bahwa setiap orang yang percaya, saya undang lagi Bapak Ibu untuk membuka Roma. Kali ini baru Roma. Roma pasal 13 ayat 1 dan seterusnya, tapi kita akan baca hanya ayat 1 saja. Roma pasal 13, ayatnya yang pertama. Roma pasal 13 ayat 1. Tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah yang di atasnya, sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Unduk ma ganup di panggomgomi na marsahala, ai ndang adong sahalana ia so sian Debata, Debata na mangaturhon nasida. Bahwa kita dipanggil untuk tunduk, taat sebagai warga negara yang baik, sebagai warga negara Republik Indonesia, hata ni Debata laos dipaumbuk jala ditogihon do hita, asa unduk maradophon panggomgomi, penguasa, pamarenta, di bagasan ni tarida hubungan na denggan, hubungan na mansai uli antara yang digomgomi, na digomgomi i ma hita, dohot panggomgomi i sandiri. Sehingga tatanan parngoluon ni negaranta on boi mardalan dohot denggan. Ala molo denggan mardalan pardalanan ni sada bangso, Denggan ma nang mardalan pardalanan ni haporseaon i. Denggan ma nang mardalan pardalanan ni partondion i. I do umbahen na didok di bagasan ruhut ni saluhut angka na porsea, asa anggiat jumpang nang na masihormatan, ngolu na masipasangapan, ngolu na marhapantunon maradophon sude halak. Jala maradophon sude jolma. Hubungan yang baik dengan negara, juga hubungan yang baik dengan sesama manusia. Marhapantunon ma hamu tu sude ninna. Unang adong na leas rohana. Amsal 17 ayat 5, janganlah engkau hina, memandang remeh orang lain, tarlumobi halak na pogos, terlebih orang-orang yang miskin. Janganlah melihat mereka kerdil, melihat mereka kecil, dan janganlah memandang hina kepada orang-orang miskin. Di hita saluhutna. Sehingga dalam hubungan na denggan dohot pamarenta i juga akan tercipta hubungan yang baik dengan sesama manusia. On do na tinogihon ni turpuk on secara khusus di dalam memperingati Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-75, asa ditompa hubungan na denggan na uli di bagasan sandok pardalanan ni bangsonta Republik Indonesia on. Nang pe ketika Perjanjian Baru, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus, semua tahu bahwa perjalanan jemaat itu penuh dengan kesukaran, penuh dengan ancaman, teror, dohot penghambatan. Sude do huria na di Padan na Imbaru i dihasogohon pamarenta, dihasogohon penguasa, pada waktu itu bangsa Romawi yang menguasai dunia waktu itu menjadi bangsa yang menjajah. Bangso na sai tongtong mangambati pardalanan ni barita na uli di bagasan ngolunta. Pardalanan ni barita na uli di hatiha i. Sehingga orang-orang Kristen waktu itu teraniaya oleh pemerintah, teraniaya oleh panggomgomi, teraniaya oleh penguasa. Tetapi hal yang luar biasa kita lihat malam hari ini, yaitu Rasul Petrus memanggil setiap orang yang percaya dalam hidupnya, dalam hubungannya kepada Tuhan, untuk senantiasa takluk, tunduk hormat kepada pemerintah, dengan juga tidak mengenal kata menyerah, untuk senantiasa memberi, berpartisipasi, mangalehon na boi tarbahenna tu pamarenta, tu negara, tu bangso, marhite, didok dison, marhite ulaon na denggan. Parrohahon hamu ma ayat 14. Na naeng do marhite sian ulaon na denggan pompomanmuna haotoon ni halak na hurang roha. Dengan perbuatan baik, kita akan mengalahkan kepicikan atau kelicikan orang-orang yang memandang rendah jemaat Tuhan waktu itu. Rasul Petrus mencoba membuat solusi dari hal yang kontradiktif, yaitu negara menghambat kekristenan. Dung i ro ma Apostel Petrus ninna ma, tetapi kalahkanlah kepicikan itu, kalahkanlah kesewenang-wenangan itu bukan dengan membalaskan juga dengan hal yang jahat, alai ulaon na denggan do dijou hita laho manaluhon ulaon na jahat. Lapatanna angka amang dohot hamu angka inang, sai unang ma jumpang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta mambaloshon na jahat alo ni na jahat. Tetapi sama seperti panggilan Roma pasal 12 ayat 21, janganlah kalah oleh kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Unang tataluhon hajahaton dohot hajahaton, alai hajahaton dohot na denggan do. Sehingga panggilan orang yang percaya malam hari ini adalah senantiasa berbuat baik. mangulahon ulaon na denggan, jala on do lomo ni roha ni Debata. Ayat 15. Dan inilah kehendak Tuhan, yaitu senantiasa berbuat baik. Anggo kehendakta nian, molo dibaen jolma tu hita na hurang denggan, jika orang lain berbuat yang tidak baik kepada kita, kepada bangsa kita, kepada agama kita, maka kita akan membuat yang lebih tidak baik kepada mereka. Alai anggo apostel Petrus mandok, ingkon na denggan do baenonmuna. Alani aha? Karena kita berpacu, karena kita berpatokan pada kehendak Allah. Bukan kehendak kita, pada kehendak Tuhan, bukan kehendak pribadi. Ndang kehendakta na naeng pasautonta di bagasan pardalanan ni ngolunta on, alai kehendak ni Debata do na naeng patupaonta di bagasan pardalanan ni ngolunta siganup ari. I do joujou songon halak na merdeka. Karena itu orang yang merdeka itu adalah orang yang telah terbebaskan dari perbuatan jahat, orang yang telah terlepas dari kehendak pribadi, sehingga ia terpanggil untuk hanya melakukan kehendak Allah. Keinginan ni Debata. I ma angka on do lomo ni roha ni Debata. Boha do angka amang dohot hamu angka inang? Sude hita na marpungu di bagasan partangiangan borngin on, nga tangkas hita mangulahon lomo ni roha ni Debata, manang lomo ni rohanta dope na naeng tapasaut? Manang nunga tangkas taboto lomo ni roha ni Debata, manang lomo ni rohanta dope na tangkas taboto? Borngin on dipaboa Debata do, ia lomo ni roha ni Debata, i ma sude hita mangulahon na denggan. Sude hita patupahon na denggan. Hormat tu panggomgomi, unduk tu angka raja, hormat pantun nang tu saluhut halak, tu sude jolma, na so mardia imbar pe, na so mardia asing pe, ugamona, bangsona, sukuna, adatna, sude do jolma tahormati, jala marhapantunon hita maradophon nasida saluhutna. Ndang marnida hamoraonna, ndang marnida jabatanna, ndang marnida status sosialna, alai sude halak dijou Debata do hita asa marhapantunon maradophon nasida, sehingga kita tidak akan mau terpanggil untuk membalas perbuatan jahat dengan perbuatan jahat, tetapi mengalahkan perbuatan jahat dohot lomo ni roha ni Debata, i ma mangulahon na denggan. Taboi ma taputiki angka amang dohot hamu angka inang na mansai arga sian turpuk on, asa boi denggan nian mardalan pardalanan ni hubungan sosial masyarakat, hubungan masyarakat dohot pamarenta, sehingga lam maju bangsonta on. Godang nai nuaeng angka na masa di bangsonta on, ujaran-ujaran kebencian yang dilandaskan pada perbedaan, parasingan, ala asing ugamo, asing adat, asing dohot na asing sifat hajolmaon, dan itu terjadi pengkotak-kotakan sedemikian rupa sehingga boi muncul gesekan-gesekan yang menimbulkan percikan-percikan perpecahan. Hata ni Debata borngin on mangalehon hata na lambok tu hita asa anggiat molo tung masa pe sisongon i, unang parsidohot hita. Molo tung masa pe di lambungta sisongon i, tarjou do hita mangulahon na denggan. I ma songon hatorangan ni jamita na boi hupasahat hami, boi ma hita 5 menit manang 10 menit untuk memberikan masukan, kontribusi. Jumolo ma hupasahat hami tu inang paragenda Sintua R. boru Samosir. Mauliate ma. Terima kasih, Amang Pendeta, yang sudah memberikan firman di pertanyaan kita malam ini. Ada 5 menit waktu yang kami siapkan untuk jemaat boleh bertanya melalui chatting live. dan akan ditanggapi oleh Amang Pendeta. Terima kasih. Kalau dari Inang sendiri tidak ada, Inang? Mungkin ada yang kami harus tambahkan bahwa hal yang terjadi dalam kehidupan manusia saat ini adalah perbuatan jahat itu sering dibalaskan dengan perbuatan jahat. Itu mungkin yang paling banyak. Na gumodang i ma, na jahat do tabaen, balos ni angka na jahat, na binaen ni angka donganta. Sehingga titik temu, titik perdamaian itu tidak ada. Sai jotjot tapangke hajahaton balos ni na jahat. Bahkan ada orang yang berprinsip kalau dia buat jahat, saya bisa berbuat yang lebih jahat, misalnya ate. Molo dibaen tu au, apalagi molo halak Batak hita on, sai tanda au inna muse ate, tanda au ise, anak ni raja do au, anak ni amonga do au inna. Ba ise ro na so anak ni amonga kan? Alai setiap kita sering terpanggil untuk membalaskan yang jahat dengan yang jahat. Anggo on lomo ni roha ni Debata, i ma ingkon na denggan baenonmuna, pompomanmuna haotoon ni halak na hurang roha ninna. Artinya kelicikan orang akan kita balas dengan kebaikan. Karena itulah kehendak Tuhan. Jadi hea do inang boru Samosir, adong parjamita di sada gareja. Jadi adong ma jolma na so marlomo ni roha tu amanta parjamita on. Dibaen ma surat kaleng. Iboto hamu do surat kaleng? Iboto inang surat kaleng? Tanpa alamat, Amang. Tanpa alamat yang jelas. Tanpa pengirim. Tidak ada pengirim, itu adalah surat kaleng. Bikin surat. Nah, suratnya tidak lain dan tidak bukan menjelek-jelekkan pengkhotbah ini, menjelek-jelekkan hamba Tuhan ini. Dan semua tulisannya adalah hal yang tidak baik dengan pengkhotbah ini. Lalu minggu-minggu depannya beliau berkhotbah, pendeta itu berkhotbah, lalu dia singgunglah tentang surat kaleng ini. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, saya mendapatkan sepucuk surat, lalu dia sebutlah surat kaleng ini dengan surat cinta. Jadi itu surat cinta disebutnya, Inang. Dari seorang jemaat yang mengasihi saya, katanya. Padahal menjelek-jelekkan. Tapi ia sebut surat mengasihi. Mengasihi saya, katanya. Walaupun isinya kurang lebih dan tidak lebih dari hal menjelek-jelekkan saya, kata pengkhotbah ini. Alani i, hudok ma tu hamu angka amang dohot hamu angka inang, unang be kirim hamu surat angka sisongon on, na paroa-roahon au inna. Ala sasintongna nang so diparoa-roa hamu pe au, nga roa au inna, kebetulan ndang pola ganteng amanta rupani. Jadi gabe mengkel ma jolma. Gabe mengkel do halak, alani na nidokna on songon i. Sehingga lupa ma, laos songon i ma mago rupani parsoalan i, gabe laos senyum-senyumnya ma jolma, alani pandok ni parjamita on. Surat haholongan do didokkon, surat mengasihi, ndang surat hasusugu, dung i diengkelhon do na masa i. Na godang masa nuaeng di pardalanan ni ngolunta i ma, sama seperti kehidupan jemaat pada Perjanjian Baru yang dikekang, dihambat di bagasan kesewenang-wenangan pada waktu itu, tetapi jemaat itu terpanggil terus berbuat baik. Jala on do panggilan dirgahayu kemerdekaan kepada Indonesia. Asa anggiat sude hita tarjou mangulahon na denggan. Itu topiknya, Inang. On do lomo ni roha ni Debata, mangulahon na denggan. Kehendak Tuhan adalah terus dan senantiasa berbuat baik. Nah, mungkin itu tambahan hal, karena memang kami lihat di sini tidak ada yang bertanya, karena, tapi ada dua kemungkinan kalau tidak ada bertanya. Satu, khotbahnya tidak jelas, bisa saja. Satu lagi, memang sudah cukup atau sudah sangat jelas. Karena di sini bersama dengan kita Inang boru Samosir ada 68 viewers yang bahkan juga sudah berpartisipasi dalam live chat. Inang Roslina Girsang, selamat malam, horas ma. Oh, ina, Inang Rosmawarni Sihite, Inang Leni Panggabean, Inang Lamtiur Sinaga, Inang Eslina Sinaga, dan ada yang unik ini sebenarnya, namanya SD Dharma Wanita. Amang dari keluarga Sinaga di Medan. Oh, ada dari keluarga Sinaga di Medan rupanya ini. Kemudian ada ini yang sudah Amang sapa tadi, Inang Aspita Sirait, Inang Mindo Pasaribu, Norma Intan Sitompul, Tiur Simatupang, Lamtiur Sinaga, dan Tiorida Sibuan. Ada Inang Tris C. Sitorus, Lamria Simbolon, Lambas Silaban, Victor Sitohang, Anita Tambun, ada Amang Johnson Simanjuntak, Rusli Dharma, Derliana Hutabarat, Dortiana, Roslita Sitompul, Victor Sitohang. Terus Amang ini kalau ngasih, ketundukan kita kepada Allah dibuktikan dengan menghormati hukum dan berbuat baik, mengasihi saudara-saudara. Itu ya. Betul. Selamat mengikuti dari Amang Sudiman, Bandung, Rosita Sitompul, ada Amang Pirhot Pasaribu, Lisda Katrina M, Ferry Smith, dan sebagainya. Ada? Yang Pirhot Pasaribu, Amang Pirhot Pasaribu ya. Apabila pemerintah itu lalim, apakah kita harus tunduk, Amang Pendeta? Sebab bila kita tunduk, apakah kita tidak ikut jadi lalim? Ini pertanyaan menarik. Terima kasih, Amang Pirhot Pasaribu. Ada pemerintah yang lalim. Tentu kalau kita biarkan dan kita tetap tunduk, kita ikut menjadi lalim. Demikian menurut analisa dan pertanyaan dari banyak orang, termasuk juga kita. Nah, Amang dan kita seluruhnya, ini sudah terjadi dalam Perjanjian Baru. Pemerintah itu sangat lalim. Pemerintah itu sewenang-wenang, menghambat, bahkan sedemikian rupa mendesain supaya pengikut Kristus itu tidak bertambah, bahkan dihentikan atau dimusnahkan. Tetapi orang yang percaya tunduk dengan senantiasa berbuat baik. Ini. Jadi ini catatan. Sama seperti Roma 12 ayat 21 tadi, yang sudah dicatat juga teman kita dalam komentar tadi, bahwa kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Kita tidak terpanggil untuk memberontak kepada pemerintah yang lalim, tetapi berkarya, berbuat kebaikan senantiasa dengan tetap mempertahankan iman, mempertahankan keyakinan kita. Tentu dengan memberi masukan, dengan memberi karya, dengan memberi perbuatan, bahkan juga dengan memberi teriakan kepada pemerintah supaya pemerintah itu memahami kuasanya dari Allah, dari Tuhan. Dan yang paling penting, Amang Pasaribu, jangan lupa berdoa kepada pemerintah. Jangan lupa mendoakan panggomgomi. Siapa tahu mereka ada kesalahan, ada kesilapan, ada kekurangan pemerintah. Tapi berdoalah juga. Firman Tuhan juga mengatakan, "Berdoalah bagi pemerintahmu." Tangiangkon hamu panggomgomi. Saya kira hal ini bisa menjadi cara atau obat dari hubungan antara pemerintah dan warga, sehingga kepatuhan kita, ketundukan kita kepada pemerintah tercermin, terlihat dari perbuatan baik kita. Sudah disinggung Amang Victor Sitohang tadi, bahwa ketaatan kita itu adalah terlihat dari karya kita kepada sesama dan kepada Tuhan, dan tentunya jangan lupa berdoa kepada pemerintah. Tatangiangkon angka pamarentanta da, angka amang da, angka inang, asa boi marolopolop jala marlas ni roha nasida, laho mangulahon ulaonna di bagasan kehendak Allah juga, kehendak Tuhan juga. Sehingga pemerintah itu adalah sarana kehendak Tuhan, rakyat juga adalah berbuat karena kehendak Tuhan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, dipasahat rohanami, rap do hami martangiang borngin on dohot sude ruas ni huriam di bagas nasida, di luat on dohot di luat angka na asing. Pasupasu na mandohoti partangiangannami on, hami saluhutna ruas ni huriam Jalan Lurah. Songon i ma ale Tuhan na sian Medan, Kalimantan, dohot di angka inganan nasida be. Ale Tuhan, hutangiangkon hami pamarentanami, panggomgomi, angka sitompa uhum di bangso on, penegak hukum, aparatur negara. Pasupasu ma nasida, asa diboto nasida sian Ho do huaso nasida, gabe tangkas diulahon nasida lomo ni roham manggomgomi bangso on. Sai lehon ma ale Tuhan habisukon tu angka pamarentanami, asa marbisuk nasida manguluhon bangso Indonesia on. Lumobi manomunomu dirgahayu 75 taon kemerdekaannami, lam tangkas hamajuon, hadumaon menuju masyarakat yang adil dan makmur. Padao ma angka panggunturi sian bangsonami, otapi ma angka panggaori, asa anggiat dame, menak, sonang rohanami. Sai ajari ma hami masihaholongan, nang pe marasingasing ugamo, suku, adat istiadatnami, alai di bagasan hadameon sude bangsonami on. Ale Tuhan, pasupasu ma ruas ni huriam saluhutna, angka na matua, lansia, na mabalu, ondingi nasida jala ondihon, asa marhite pangurupionmu dapotan angka las ni roha nasida. Angka ruas ni huriam na hurang hipas, na hurang sehat, ale Tuhan. Dirawat do nuaeng amanami Toga Torop di Rumah Sakit Karisma, rap dohot Joshua Yabes. Ale Tuhan, Ho ma mangalehon hamamalum ni parsahiton di nasida. Dalam proses penyembuhan Amang Tambunan boru Marpaung, songon i nang Amang Pelman Pasaribu, songon i nang ale Tuhan, Inang boru Purba, dohot angka na so hagoaran hami dope tahe, ganup marsadasada, angka na hurang hipas, na hurang sehat nasida ale Tuhan. Ho ma na mandaoni nasida marhite tanganmu na lambok i, asa malum nasida sian parsahitonna. Hutangiangkon hami ale Tuhan, ndang mansadi hami manangiangkon bangsonami, negaranami. Sai asi ma roham dohot portibi on tahe, paso ma ale Tuhan pangontak ni sahit Covid-19. Di naung torop bangso mangalului angka ubat, parbisuhi ma angka na pistar, asa anggiat marhite pangajarionmu dapot angka ubat, tumibu malum angka na marsahit i ale Tuhan, jala hipas-hipas nang hami sumuang pamujionnami, parmingguonnami, partangiangannami tu adopanmu na badia i. Ale Tuhan, pasupasu ma nang ianakhon ni amanami Silitonga boru Panggabean na sedang dirawat nuaeng di Rumah Sakit Kawaluyaan Cimahi. Asa hipas ibana ale Tuhan di bagasan panumpahionmu, pangubationna, malum ianakhonnami i sian parsahitonna. Ale Tuhan, sude angka ianakhonnami di luat na dao, pangarantoan, parserahan, ramoti ma nasida di angka ulaon parkarejoan, sai patudu angka ulaon nasida, patudu sirongkap ni tondi di nasida, ramoti ma nasida saluhutna, lumobi ale Tuhan di angka ruas ni huriam na mandohoti partangiangan borngin on. Ale Tuhan, sai tongtong do dohot di angka partangiangan inanami Ompu Rafael boru Hutapea, dohot angka lansia na mandohoti partangiangan on Tuhan, pasupasu ma nasida saluhutna. Ale Tuhan, godang do naung gabe manaon hamaolon ala ni pandemi Covid-19, na hona PHK, na maol di angka pansarian dohot pansamotan, naung mangadopi hamaolon di angka ekonomi dohot pandaraman. Ale Tuhan, sai urupi ma nasida saluhutna, jala Ho mangalehon las ni roha ale Tuhan. Lumobi ma patibuhon mansohot pangontak ni Covid-19 on. Mauliate ma di Ho Tuhan. On ma pangidoan dohot tangiangnami di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, dung sidung marende, martangiang syafaat di bagasta be, 5 menit waktuna. Buku Ende nomor 194, ayat 1 dohot 2. Aut so asi roham, aut so godang basam, tu dia ahu, alai dohot asi roham tu surgo ahu. Mauliate ma di Ho, o Debata, ala basam. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 770, Huhut Tapasahat Peleanta. Tu Debatami na sun gogo i, sai maporus ma Ho ganup ari, di tanganna do Ho molo musu ro, tung na sonang diampuanna Ho. Di tanganna do Ho molo musu ro, tung na sonang diampuanna Ho. Tung sun i na gogo ni Tuhan i, ingot ma Debatam dongan kokhon, nang ponjot rohami na leleng i, tongkin nai pujionmu Tuhan i. Nang ponjot rohami ndang leleng i, tongkin nai pujionmu Tuhan i. Tatutup ma partangianganta di bagasan borngin on, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. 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 Mauliate ma di hamu saluhutna. Rap do dohot hita nangkining partangiangan Inang Rosita Sitompul, Lestaria Turnip, Parpadalarang do na ate. Khusus ma jo husapa hami Inang Lisda Katarina M sian Riau yang terus menerus dalam ibadah, renungan harian juga berpartisipasi. Inang, salam buat keluarga ya. Dumaria Tambun juga dari Jakarta rupanya, bukan jemaat Cimahi Jalan Lurah. Tentunya Inang Frida Sirait yang setia dari Kalimantan terus, dan juga Inang yang tidak lupa dan tidak pernah lupa, Inang keluarga Sinagrina di Medan yang terus juga setia bersama dengan kita di renungan harian, di ibadah Minggu, streaming dari Jalan Lurah. Dan Amang Pirhot Pasaribu, jemaat kita, ya, mungkin dari manapun, terima kasih Amang Pasaribu yang sudah berpartisipasi. Mudah-mudahan jawabannya bisa diterima, Amang, ya. Tapi hal yang baik tentu kita tidak akan lupa mengingat, kami ingatkan bahwa hari Rabu yang akan datang, HKBP Jalan Lurah tidak akan melaksanakan Sermon Week berhubung karena libur 17 Agustus Dirgahayu dan libur hari raya teman kita yang beragama yang lain. Tentunya kita akan bertemu 2 minggu yang akan datang di streaming Partangiangan Week HKBP Jalalura. Shalom, horas.